Tato, nangdi lamlanbi amagi ngaksamda kundo paring hukrabada aigi thamoisida khangamdaba chaina khanghauba chiklaba ahingi achikba taibam kanagi makhol tadrab matamda ita thabal mangataba yengduna paudam jari Thoibi nang sikanagi nate aigi thamoige thawai mapuni nuksiraba nangi saktamse ngasidi lamlanbi amagi oikriko mathang mupok haibadu leiramlabadi tato nang ay punchi lambi punna jaminasi